Brandon Purdu et son copain Mike Kotke rongeaient leurs freins, assis sur un rocher à l'abri d'un immense sapin, à quelques mètres de l'endroit où leur Jeep avait quitté le sentier forestier et versé dans un fossé. Leur téléphone ne passait pas aussi haut dans la montagne. La nuit commençait à tomber et ils se remontaient le moral en tirant sur un joint tout en dégustant une bouteille de rhum arrangé Captain Morgan. Ils étaient trop défoncés pour redescendre à pied, d'autant qu'une bonne quinzaine de kilomètres les séparaient de la route la plus proche. Le mieux était encore de s'installer sous un arbre et de se mettre la tronche à l'envers. « Hé, vieux, arrête de monopoliser le joint !» s'exclama Kotke d'une voix rauque, la main tendue. « Fais-toi plaisir, mec !» lui rétorqua Purdu en troquant le pétard contre la bouteille. « Putain, tu l'as laissé s'éteindre !» gémit Kotke. Purdu lui passa le briquet, mais Kotke eut toutes les peines du monde à l'allumer à cause du vent. Il finit par y arriver et aspira une longue bouffée. « Ça commence à cailler », remarqua Purdu en avalant une gorgée de rhum. « Tu crois à Benoît ?» railla Kotke. « On n'est pourtant qu'à 3000 mètres d'altitude. » Il posa un regard morne sur le joint. « Finito », laissa-t-il tomber en jetant le mégot. « T'as son jumeau ?»« Fais-toi plaisir », répéta Purdu en tirant de son sac à dos un cierge qu'il alluma et tendit à son copain. « Putain, tu parles d'un trip. » Le vent agitait les hautes silhouettes des arbres, à moins que ce ne soit son cerveau. En attendant, il faisait de plus en plus froid. En cette veille de Toussaint, il risquait fort de geler. Impossible de passer la nuit dans la Jeep, à moitié à la verticale au fond du fossé, avec son pare-brise en miettes, l'intérieur jonché d'éclats de verre. Purdu n'aurait pas été surpris que le réservoir soit crevé, à en juger par la forte odeur d'essence qui flottait autour de l'épave. Pas question de provoquer une explosion en allumant le chauffage.